Highlight pon pui pui ko. Lasi KSA kachingrum ni pu along abangke aphrang 2009 aningkan pen 10 aningkan klemlo GKSA pen. Lapen puthot klemthulo 2011 aningkan. 2011 aningkan sitame halaso sitame klemlo, GGKSA pen, Nagaon KSA, Tezpur KSA pen chenglok, Hojai KSA, Karbi Lammet Amei UPDS pen chenglok, kadokave klem rapetlo halaso sitame. Halaso sitame KSA chingrupo, chingrupo pu pen hala arjupon longlo lapu akehai sitame nangdunlo mane kedamtang PGR VGR kachesong sitame mane isi video clip theklong ilitum, Karbi Student Association, KSA kachingrumlo ko. Tame halaso ahut pen sitame Karbi Student Association kachingrumlo, kachingrumlo pu ke, pubom, pubom, pubom. Tame non puan sitame theklong detlo. Halaso tame chingrumpo, chingrumpo pulo, 2010, 2011 aningkan sitame klemlo. Halaso ta chingrum detlo, cheprak damlo. Anpar ke lapu Karbi Lammet Amei KCS atum ta klemlo lapu. Lason klembom, klembom pen anke puthot lasonsi chekak dam, chekak damlo. Lapen det sitame anke nelitum last time la conclave, Karbi Student Conclave, nelitum la angtan kedo-an KSA, angtan kadokave lapu angtan kecharli kedo-an KSA chelangpet pensi nelitum Karbi Student Conclave pu Guwahati along bilo. Haladak sitame nelitum laso aphrang sitame sai kadokave akam klemlo, la office damsi choningri damlo, alanglitum tame haladak dam pen alanglitum tame nangpulo Karbi Lo Charli Asong kachingrumji aphan ke nelitum ke kaike sitame ready lo. Kadokave KSA tame kaike sitame ready lo. Sitame halaso arni tame nangchetongdunde chingvai chingsai arni along sitame. Halaso ta kachingrum angthek ke ilitum thekdam longledetlo. Lapen anke puthot non rong asar amei tame anke Karbi rong asar arat atum sitame klem ponlo, alanglitum tame keklem tame nelitum thekdam long, lapen nelitum kadokave rat atum ta theklonglo. Karbi Lo Charli Asong atum abangke mane lapu na ke kepanung ya si nelitum thekdam long. Non an sitame ko-an social media along nelitum thekdam longlo. Non along Karbi rong asar arat atum ke, Karbi rong asar amei. Amei. Arat pu di? Amei. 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 Karbi rong asar amei atum sitame klemlo, tame itum Karbi Student Association atum dak kepanung asonsi ilitum thekdam long. Lasi halaso alam abangke non puan sitame Karbi arong kachingrumji alam abangke ilitum thekdam longlelang. Thekdam longlelang pu ma neli abang matha dam ke. Lasi hala aphrang pen sitame chingrumpo pu non puan sitame phusar phisar non ove kimi tame nangchelar bomlo sitame puvoiphit sitame non puan sitame kachelar angthek ke ilitum thekdam longlepinlang. Lasi ilitum ning thedo la non 21st July, Karbi Student Day arni sitame nang ilitum nang nangle bomlo. Lasi halaso arni sitame isi kachingrum angthek, kachingsrumpo pu abangsi neli abang matha dam. Oh, ang cholo. La Karbi arat do-an aphan dak lapu nelitum ahin pen dak la kardom pajirlo lapen dak pini dak la pherangke dak abitung dak kadokave aphanta pini dak lapu nelitum nangchopha ateng pen nangchetongdun apot, dak lapu kadokave aphanta dak la choro parlo, dak pini dak nelitum dak la pherangke amei dak la kepha nang athe abangke, dak lapu nelitum pini lapu longri dak 11 dak lapu angtan kedo dak KSA do-an, dak nelitum dak lapu chingrumpet pen dak lapu nelitum dak la pherangke amei dak kepha dak lapu athepi abangke dak lapu KSA kachingrum alam henlo. Dak lapu ilitum dak lapu aphrang pen dak lapu thekpon longlo, dak lapu 2009, 2010 aningkan ahut sitame dak lapu GGKSA ahin pen sitame dak lapu KSA dak la chingrum nangji pu dak lapu ani dak lapu klemponlo. Dak lapu aphrang ahut ta klemponlo, lapen non anta dak lapu klempon bomlang, lapen mo dak la kevangjilang arni sitame dak la KSA chingrumre tik, dak lapu nelitum dak laso kachesong abangke dak la abangke dak la padopon thorji. Lasi 2009, 2010 aningkan ahut pen klempon bom vangbom, dak lapu puvoiphit sita dak la KSA chingrum ahin abang chunchedet asonsi thekdam longlo. Lasi puthot dak chu dak lapu April chiklo sitame dak lapu nelitum dak lapu angtan kedo an, dak lapu longri 11 dak KSA do-an, dak lapu jasemet pen dak lapu GGKSA, lapu Nagaon KSA, Lumding KSA, Bokakhat KSA, lapen Hojai KSA, lapen Shillong KSA, lapen Dibrugarh, lapen Jorhat, lapen Tezpur KSA. Lapu nelitum kadokave lapu chingrum-et pensi chu April achiklo sitame dak lapu conclave ponlo. Dak halaso dak conclave ahut ta dak lapu KSA dak an dak lapu aro kedo mane Dak nelitum kadokave aphan dak chophalo. Dak halaso ahut dak lapu chingvai chingsai pen, isi lapu kachedon pen, isi lapu kachingrum atovar dak thopon nang. Dak lapu puvoiphit seta dak halaso ahut dak lapu Inglongpho atum chot nangchetongdun lapen kaprek, dak la kaprek, dak lapu aro KSA atum dak lapu nangchetongdun ta ajoine dak halaso ahut lapu chingvai chingsai pon longledetlo. Lasi dak lapu puvoiphit seta dak lapu nelitum dak lapu ning piponpe, dak la kachingrum, dak la kachesong abang, dak lapu nelitum lapu ingtonponpe, lasi dak la pini dak lapu dak la chethan dam nangji alam abang lapu henlo, dak lapu ahokpet dak la Karbi akhei atum dak la kesung dopiklang. Hemprek pen chinglok, dam dak la PGR VGR pen chinglok, lapen border issue pen chinglok, dak la kaprek kaprek, dak lapu issue dak kethe kethe, dak lapu dopiklang. Lasi dak la KSA chingrum dak ajok, dak la Karbi arat, dak lapu ajakong lapu jumhek asonsi lapu thekdam longlo. Dak lapu ilitum dak la Karbi dak akhei atum dak ko-ansi dak lapu jakong kedo ma, hala abang itum emethang lapu, dak lapu chechinidet asonsi lapu itum lapu thekdam longlo. Lasi dak laso akesung abangke dak la Karbi Anglong along kedo Karbi arat chot ta kali, dak lapu angtan lo kacharlidam Karbi osomar pen chinglok, dak la Karbi Anglong arlo dak la college along charlivoi, dak lapu dak students atum anta he, dak la KSA chingrum det, dak lapu KSA chingrum det ajoine, dak la ko-an dak la kesung, dak thoponlo. Lasi dak lapu nelitum ahin pen, dak la kamathapon ke lahenlo, dak lapu Hemprek longle aphrang, ajat le longle aphrang, dak la KSA kachingrum henlo ilitum first solution pu dak lapu nelitum mathadam. Lasi dak lapu Karbi akhei lapu ajat akesung longnoi, dak la KSA atumsi lapu arjapdun, dak lapu karjapdunji abang, latumsi nangkeraidunji abang pina apot, lasi dak la KSA kachingrum alongsi ilitum aphrang hala dak lapu ardi pipon nangji, lapen dak lapu KSA kachingrum alongsi dak lapu nelitum ta laso kachesong along kedothipji. Lasi non lapu non asonthot dak lapu kesung vangbomjilang, itum dak la Karbi akhei along, dak la PGR VGR along, dak lapu isi adim along chot. Lapen puthot aro dak kaprek kaprek dak lapu kesung dak lapu vangbomjilang. Lasi dak la party ke vangbompo dambompo, lapen dak la government ta vangbompo dambompo. Dak party ke dak penap te hamang, dak lapu amahang pathikme, dak penap penap dik seta he non kimi party ta he nang dak vangpo dampo. Lapen dak la government ta he dak lapu ningkan pho pide dak lapu chelarvepo. Dak lapu puvoiphit seta dak la Karbi akhei ke lapu rengver nangji. Dak la Karbi akhei ke mo dak lapu singning pirthe lapu rudetik, dak la Karbi akhei ke dak lapu ingtangkring pen dak lapu dodun thek nangji. Lasi lahai itum akhei aphan dak lapu nangkeraiji pulote dak la KSA henlo pusi nelitum matha. Lasi dak la akhei aphan lapu thir, dak lapu thirklong pen dak lapu keraidunverji ke dak la KSA henlo. Lasi dak la KSA aphan dak lasi dak lapu khei, dak lapu amoi arbung. Lasi chuhet sitame ilitum dak la PGR VGR chu dak la kachesong ahut sitame ilitum press conference along sitame dak lapu ilitum thekpon longlo. Dak la KSA chingrumpo, chingrumpo, dak la PGR VGR issue along sitame dak lapu KSA dak kadokave chingrumpet pensi dak laso issue along ke la, dak lapu chesongponpo. Dak lapu puvoiphit seta non an dak la PGR VGR issue non anta dobomlang, non anta chunchelang, lapen dak lapu chunvek nangpo pusi dak lapu nelitum ahin pen sitame, dak labang ke dak lapu nelitum ahin pen sitame isi demand ponlo. Dak lapu puvoiphit seta non anta dak lapu KSA, dak la PGR VGR issue along an sitame itum lapu chingrumpet pen, dak KSA chingrumpet pen dak lapu kachesongpo abang ke nelitum lapu thekdam longledetlo. Lasi dak la kaprek kaprek students union atum aphan langdam sinang. Dak la Khasi Students Union atum aphan langdam sinang. Dak lapu alanglitum, dak lapu ane kangtang. Dak lapu Guwahati along sitame mame, dak la Khasi mame, dak la Khasi jodi mame sodetlo pulote, latum ke dak lapu amethang, dak la Khasi Students Union lapu ambulance pen si atum dak lapu keso chevanvan. Lapen dak lapu Meghalaya along sitame, dak la Khasi Students Union atum pa-an lo kangtang, latum dak la government anta larlo pun. Lasi dak la Khasi Students dak Union atum asonthot dak la AAPSU atum aphan langdam sinang. Dak lapu AAPSU atum ke, dak lapu tribal angbong ke latum ke dak population ke-ong nailo Assam along ke. Dak lapu puvoiphit sitame latum ke dak lapu Assam arlo ke ingtangkring lang, aro dak lapu Delhi, Bangalore seta latum ke dak lapu aro do mate unit do. Lasonthot si dak la second, dak lapu most populous dak tribal atum pulote lake Mising atumlo. Dak lapu Mising atum sitame dak lapu TMPK pu latum ta isivet asong, dak lapu isivet Students Union latum ta ingtangkring dolang, lapen dak la Guwahati along sitame kalite kaprek kaprek dak lapu North East angka, dak lapu North East pen hong sitame latum amethang unit do aro do. Lasi lasonthot si mar atum ta do, lapen isi dak la Kuki Students Organization atum ta, dak latum ke amethang Autonomous Council ta avelo, amethang kopine ta avelo, dak latum ke pa-an lo kangtang, latum ke dak latum Myanmar pen chenglok ha Delhi, Bangalore anta latum ke aro do. Lapen dak lapu Diphu unit sita do latum. Bonsita latum dak lapu headquarter ke isivet lake Manipur.